gyda chi. Ac gadw di ar Ymodrir am chwirioraeth i fod yn efro i Adfent. Diw a pharatoi ffwrdd a gloeth trwy droi oddi wrth bechod. Chofledio, chyfanda a gwirionedd a chael cysur yn y Crist sy'n addo tangnefedd. Gair hawdd a chrynhau o bethau, eich cadarnhau mewn daioni, a'ch dwyn cadw yn y bywyd tragweddol. Trwy Iesu Grist ein Harddwr. Amen. A'r coleg ar gyfer y Pedwerydd Sul. Gweddiwn. Dduw ein gwaredwr, aroddais dyforwyn Fair Fendigaid y fod caniata fel y bydd i hi ddisgwyl ei ddyfodiad yn iachawdwr arnom. Barad i'w gyfarch pan ddaw drachefn yn farnwr arnom. Yr hwn sy'n fyw ac yn tenasu gyda thi ar ysbryd glân, yn un Duw, yn awr a hyd byth. Amen. Sino
Darlleniad o lythyr San Paul at y Rhufeiniaid. Paul, gwas Cris Iesu sy'n ysgrifennu, apostol trwy alwad Duw, ac wedi'i neilltuo i wasanaeth efengil. Yn yr hefn y cnawd, ganwyd ef yn llinach Dafydd, ond yn yr hefn sanctaidd yr ysbryd, cyhoeddwyd ef yn fab Duw, a mawr allu, trwy atgyfodiad o farwolaeth. Dyma Iesu Grist ein harglwydd. Trwyddo ef, derbyniasom ras a swydd apostol, i ennill ar ei ran ffydd ac iddydod ymhlith yr holl genhedloedd. Ymhlith yr rhain yr ydych chwythau, yn rhai wedi eich galw ac yn eiddo Iesu Grist. Yr wyf yn cyfarch pawb yn Rhufain sydd yn anwyl gan Dduw, a thrwy ei alwad ef yn saint. Gras a thagnefedd i chwi, oddi wrth Dduw ein tad a'r Yr arglwydd efo gyda chi. A hefyd gyda chi. Gwrandewch Efengil Crist yn ôl Sant Matthew. Fam wedi ei dyweddio i Joseph cyn iddynt ddod at ei gilydd, fe gafwyd ei bod hi'n feichiog o'r ysbryd glân. A chan ei fod yn ddyn cyfiawn, ond heb ddymuno ei chywilyddion gyhoeddus, penderfynodd Joseph ei gŵr ei gollwng ymaith yn ddirgel. Ond wedi iddo gynllunio felly, dyma angel yr arglwydd yn ymddangos iddo mewn breuddwyd a dweud, Joseph, fab Dafydd, paid â gofni cymryd Mair yn wraig i ti, oherwydd y mae'r hyn a genhedlwyd yn ddi yn deillio o'r ysbryd glân. Bydd yn esgor ar fab ac elwi ef Iesu, a mae ef a wareda ei bobl oddi wrth eu pechodau. A digwyddodd hyn oll fel y cyflawnid y gair a lefarwyd gan yr arglwydd trwy'r proffwyd. Wele bydd yr wirydd yn beichiogi ac yn esgor ar fab, ac elwyr ef Emmanuel, hynny yw, o'i gyfieithu, y mae Duw gyda ni. A phan ddeffrodd Joseph o'i gwch, gwnaeth fel yr oedd yr angel yr arglwydd wedi gorchymyn, a chymryd Mair yn wraig iddo, ond ni chafodd gyfathrach ei hyd nes iddo esgor ar fab, a galwodd ef Iesu.
Dyma efengil yr arglwydd. Moliant i ti. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Ar yr adeg hon o'r flwyddyn, dwi'n meddwl llawer am fy nain a taid. Yn enwedig am y Nadolig mawr gyda'r teulu. 14 o bobl yn gwasgu at ei gilydd mewn tŷ bach, ac i gyd yn cael cinio Nadolig llawn. Cinio a oedd wedi ei baratoi mewn cegin fechan iawn, ac wedyn ei weini mewn 2 eisteddiad gwahanol, oherwydd dim ond 4 oedd yn gallu eistedd o gwmpas y bwrdd, 5 ar y gorau. Roedd taid yn gyfrifol am baratoi'r llysiau, a bydda nain yn coginio'r bwyd, yn aml gyda chymorth neu fwy'n tebygol gyda rhywfaint o rwystyr gan griw bywiog o fodrybedd. Bob blwyddyn bydda'r teulu'n ymgynnull yn y lle bach hwnnw, yn cysgu ar soffas ac yn cwtio 3 o blant i mewn i un gwely, i gael ei difetha gyda'r Nadolig teuluol gorau y gallaf ei ddychmygu. Dim prinder bwyd, ac yn bendant dim prinder cariad. Yn dyna oedd nain a taid. Roedd ei bywydau'n un o gwasanaeth i'w teulu, ei ffrindiau, ei cymuned ac yn bwysicaf oll i Dduw. Dyma'r prif reswm fy mod i yma heddiw. Roedden nhw'n byw eu Cristnogaeth fel y gallwn ni gweld ar waith. Roedd fy nain yn gasglwr arian byddai pob offeiriad yn breuddwydio amdani. Am taid yn weinydd yr allor yn ei eglwys leol gydel ei oes dros 70 mlynedd. Na wnaethon nhw erioed eistedd i ddarllen y Beibl gyda fi, nac orfodi fi i fynd i'r ysgol. Roedden ni'n adnabod Duw trwyddynt. Roedden nhw'n bobl o ffydd, ac ni nath y wybodaeth honno fy ngadael erioed. Doedden nhw ddim yn gyfwythog yn ariannol, ac nid oedd ganddyn nhw'r math o swyddi y mae pobl yn dyheu amdanynt. Ond roedden nhw'n hapus ac yn hael gyda'r hyn oedd ganddyn nhw. Fel llawer o bobl, doedd ei bywydau ddim bob amser yn hawdd. Roedd yna anawsterau ariannol a phroblemau iechyd, pethau bywyd bob dydd. Ond ni nath ei ffydd fethu. Roedden nhw'n gwybod eu bod yn rhan o fach o gynllun mawr Duw. Nid yn ddinod i Dduw, ond yn rhan fach o stori, byddwn nhw'n gwybod y diwedd arni. Ac felly, roedden nhw'n byw wedi cyrraedd Adfent 4. Amser pan rydyn ni'n sefyll ar drothwy stori Duw fel y amdani hyd yn hyn. Mae achubwr wedi ei addo yn yr ysgrythurau hynafol, ac mae'r achubwr hwnnw ar fin cael ei eni. Ond nid eto. Yn gyntaf, mae'n rhaid i 2 berson sy'n ymddangos yn ddibwys ddweud ia wrth Dduw. 2 berson cyffredin o bentre bach mewn lle anghysbell fel cymaint o bobl eraill.
Bydd angen i'r ddau hyn gael digon o ffydd yn yw i ddeud ia i gynllun a'i allai bod yn beryglus. Mae'n rhaid i'w wraig ddi-briod ddweud ia a pheryglu ei bywyd, ac mae'n rhaid i Joseph rhoi ei enw dar ar y lain. Bydd yn rhaid iddyn nhw rhoi'r gorau i'r bywyd yr oedden nhw wedi ei gynllunio. Gallai pobl ei gwawdio, ei berchanu, a gallai ei dyfodol gael ei ddinistrio. Ond dywedodd Mair ia, a gnaeth Joseph fel y gochmynodd yr angel. Doedden nhw ddim yn gallu gwybod beth fydda'r dyfodol yn ei ddal, ond roedden nhw'n ymddiried yn yw ac yn dweud ia gweitha y cost. Felly dyma ni, rhwng yr addewid a'r cyflawniad. Mae'r plentyn y mae Mair yn ei gario, yr un y bydd Joseph yn gofalu amdano, yn gyflawniad yr addewid hwnnw. Ond doedd neb yn disgwyl i'r achubwr dod fel hyn. Doedd neb yn gwybod mai dyma sut y bydda'r stori'n datblygu. Efallai bod Mair a Joseph yn gwybod yr hen broffwydoliaethau, yr addewidion am achubwr. Ond yn naturiol, byddwn nhw wedi disgwyl i hyn ddigwydd mewn lle pwysicach. Ar adeg arall ella, i bobl llawer mwy pwysig, nid iddyn nhw. Nid i ddau berson cyffredin yn byw bywydau cyffredin mewn lle dinod, ymhell o rhym ac awdurdod. Ond dyna sut mae Duw yn gweithio. Mae gan Dduw rhan i bawb yn ei gynllun. Y cyfan sydd ei angen yw'r ffydd i ddweud ie wrth Dduw. Y ffydd i ganiatáu i'n bywydau gael ei hailgyfeirio mewn ffydd annisgwyl. Y ffydd i fyw fel y dangosodd Duw i ni trwy bywyd a dysgeidiaeth Iesu. Roedd gan Mair a Joseph rwyfaint o ddealltwriaeth o'r hyn roedden nhw'n ei wneud trwy ei negeswyr nefol. Dywedwyd wrthyn nhw mae rhan o gynllun Duw oedd hyn, hyd yn oed os oedd yn anodd credu. Efallai na fyddwn ni byth yn gwybod pa rhan rydyn ni wedi ei chwarae yng nghynllun Duw. Efallai ein bod yn meddwl nad ydym wedi chwarae rhan o gwbl, ond efallai hefyd nad ydym yn gwybod pa'r mor bwysig rydym wedi bod, neu ba effaith a allwn ei chael ar y rhai o'n cwmpas. Bu Mair yn byw i weld Iesu'n dioddef ac yn marw, ond hefyd i weld yn atgyfodi ac yn mynd yn ôl i'r nefoedd. Gwelodd y rhan honno o'r stori datblygu. Cafodd rwyfaint o obaith a dealltwriaeth. Ond beth am Joseph? Dydyn ni ddim yn clywed mwy amdano ar ôl i Iesu aros yn y deml fel plentyn. Beth oedd yn ei wybod am ei rhan holl bwysig yng nghynllun Duw? A fu farw cyn gwybod pwy ddaeth Iesu yn y pen draw, a oedd yn meddwl tybed a naeth wahaniaeth o gwbl. Efallai, ond fe gyflawnodd ei rôl yn y stori. Mi nath amddiffyn Mair ac Iesu pan oedden nhw yn ei mwyaf bregus. Priodi Mair. Gaeth Herod yn rhwygo trwy Bethlehem. Fe fagodd Iesu trwy blentyn ella yn stori Duw. Yn stori Duw. Efallai na fyddwn ni'n gwybod ein
yn ein frawddeg. Yr unig beth y gallwn ni wneud yw bod yn ffyddlon i Dduw. Yn union fel na fydda fy nain am taid erioed wedi gwybod yr effaith a gawsant ar ei Yn union fel y gallwch cael ei siapio gan pobl eraill, neu rydych chi eich hunan yn dylanwadu ar y dyfodol mewn ffyrdd na fyddwch byth yn ei gwybod yn y bywyd hwn. Mae'r Efengyl heddiw yn ganolbwyntio ar Joseph, yn bwysig i Mair ac i Iesu, yn bwysig i Dduw. Ni allai wybod sut y bydda'r stori dod i ben, ond fe ymddiriedodd yn yr un a'i dechreuodd. Ond i lawer ni ddaw hynny, ac eto gall ein ffyddlondeb barhau. Wrth i ni ddisgwyl am ddyfodiad yr arglwydd, gadewch i ni weddio dros yr eglwys a'r holl fyd fel y bydd. Gweddiwn. Yn erth yr ysbryd, a mewn undeb â Christ gweddiwn ar y tad. Holl alluog Dduw, ein tad nefol, a ddewais trwy dy fab Iesu Grist wrando arnom pan weddiwn mewn ffydd. Gawn ni weddio dros yr eglwys a grewyd er dy ogoniant. Bu gyda phawb wrth i ni groesawu dyfodiad unig anedig fab Iesu Grist, i'n plith. Ganwyd Crist, goleini'r byd. Gad i bobloedd y byd geisio goleini na all neb ond ef ei ddwyn. Y goleini na all unrhyw dywyllwch ei drechu, oherwydd mae Duw y goleini wyt ti. Bydde dydd gyfiawnder lwyddo arglwydd, a thangnefedd trabol lleiad. Gweddiwn y bore yma dros ein deon Manon Cerridwen Jones, a phawb sy'n rhoi o'i hamser dda bo eglwys deniol yn cael ei llanw a tholeini, ysbrydau thineb a deall, a byw mewn uniondeb calon a gwir gariad. Canis Duw y goleini wyt ti. Bydde dydd gyfiawnder lwyddo arglwydd, a thangnefedd trap o lleiad. Loedd casineb. Fel bod heddwch a llawenydd Bydde dydd gyfiawnder lwyddo arglwydd, a sy'n mynd o gwmpas eu pethau yn yr wythnos
yn llawn o ddoleini a thgariad di-derfyn. Dabo llead. O dad cariadus, bydd yn gysur i'r rhai sydd yn wael, yn gefn i'r rhai sy'n gofalu amdanynt. Ymgeledda hwy a tholeini di a fe gant gysur anerth. Cofiwn y bore yma yn arbennig am Elma a Cymun. Wrth i ni gofio rhai hynny fu farw yn ddiweddar. Mae rhyw ymdeimlad a chyffro yn yr awyr ar aelwydydd mewn ysgolion yn y dref. Mae'r Crist ar ddod. I lawer ohonom mae'n gyfnod o ddathlu, o ganu ac i addoli. I eraill, mae'n amser o dawelwch am y fyrdod, wrth gofio am yr rhai nad ydynt wrth fwrdd o wledd, ond sydd yn ei calonau bob amser. Gorffwys tragwyddoldr oeddynt o ddiw, a llewryched goleuni gwastadol. Gorffwysed hwy mewn tangnefedd. Mae drws yn adolyg yn agored led y pen. Mae yma greu pen blwydd y Crist. Ochr arall, bob amser. Gan amlawenhau yng nghyfundeb deiniol a'r holl saint, cyflwynwn ein hunain ar greadigaeth gyfan i thgariad di-ffael. Dad Tregarog, derbyn y gweddiau hyn mwyn dy fab ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Mae disgleirdeb gwawr y gariad yn goleuo arnom ar glwyddew, oherwydd yn mos bydded i'r holl bobl wybod am fawredd a chyfeddod dy gariad achubol. Hyn yw trigaredd calon ein Duw. Fe ddaw ar wawrdydd o ddiechod i'n plith, i lewyrchu ar y rhai sy'n eistedd yn hwyllwch cysgod angau, ac y gyfeirio ein traed i ffordd tangnefedd. Tangnefedd yr arglwydd a fo gyda chi bob amser.
Dathlwn gyda'n gilydd roddion a gras Duw. Cymerwn y bara hwn, cymerwn y gwyn hwn, i ddilyn y siampl Crist, ac ydy'r llaw. Yr arglwydd a fo gyda chi. A hefyd gyda chi. Dyrchefwch eich calonnau. Diolchwn i'r arglwydd ein Duw. Iawn yn wir, ein dyletswydd a'n llawenydd, bob amser ac ym mhob lle, yw diolch i ti, Dad Sanctaidd, holl alluog a bethfewiol ddew, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Bydd proffwydi yn ein paratoi ar gyfer ei ddyfodiad. Bydd forwyn faer Fendigaid yn dyheu amdano a chariad uwchlaw pob deall. Ym mhresenoldeb Iesu, llamodd Ioan Fedyddiwr yng nghroth ei fam, a chyhoeddi ei Adfent pan ddaeth yng nghyflawniad yr amser. Eisoes llawen hawn yn ei enedigaeth, oherwydd cyflwynodd i ni ras yn rhodd, fel y boi iddo'n cael yn effro ac yn disgwyl, a'n calonnau'n llawn o foliant a rhyfeddod. Felly, gyda llir angylion a holl gwmpeni'r nef, cyhoeddwn ogoniant dy enw, ac ymuno â hwy yn ei hemyn di-derfyn o fal. Moliant a diolch i ti, y gwir a'r bywiol ddew, creuwr pob peth, rhoddwr bywyd. Lluniais ni ar ddiddelw dy hun, ond yr ydym ni wedi difwyno'r ddelw honno syrthion bryn o thogoniant. Rhoddwn ddiolch i ti am anfon dy fab i rannu ein bywyd ni, fe hildiais dy farwolaeth fel y cael byd ei achub, a'i atgyfodi oddi wrth y meirw fel y boi ni fyw yn ddywer ac ynta ein omninau. Sancteiddia a ddysbryd y bara hwn a'r gwyn hwn dy roddion i ni, fel y bont i ni yn gorff a gwaed ein iachawdwr Iesu Grist. Yn os y brydychwyd ef cymerodd fara, ac wedi rhoi diolch fe torodd a'i roi i ddisgyblion gan ddweud, cymerwch, wytewch, hwn yw fy nghorff, fy ngwaed o'r cyfamod newydd, a dywelltir drosodd amdanaf. Cyhoedden ddirgeled Oedd ef i ni o dad, yr ydym yn cofio Iesu Grist y fab, gan gyhoeddi ei farwolaeth fuddugoliaethus, a chan ymlawenhau neu atgyfodiad, a disgwyl iddo ddod mewn gogoniant, deu yn ar bara hwn.
holl bobl, adnewydda ni a phawb y gwyddion tros gan dy fab ein harglwydd Iesu Grist. Trwy ef, gydag ef, yn ddoef, yn undod yr ysbryd glân, iddo ti da Gweddiwn am ddyfodiad y deyrnas fel y dysgodd Iesu ni. Ein tad, yn oed sydd yn efo, sancteiddio'r dy enw. Dylai dy ddewis, nawr dywys, megis yn y nef, felly ar y ddeiawd. Droi ni heddiw ein barod yn iawn, a maddau ni yn dylegion. Dylai yn enw, ac na cyroen ni yn brofedigaeth. Eithir gwared i'r rhag drwg, can ei seiddo tir deyrnas a'r gallu a'r gwyfaniant yn oes Israel. Bob tro y bwytawn y bara hwn ac yr yfan y cwpan hwn, yr ydym yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y dag. Dewch, derbyniwn gorff a gwaed ein harglwydd Iesu Grist a roddwyd drosom, ac yn borthwn anon ein calonnau trwy diolch.
Diolchwch i'r arglwydd oherwydd graslon i'w ef. O ddew helionus, porthais ni wrth dy fwrdd nefol, enyn yn ymfflam dysbryd, fel pan ddaw'r arglwydd drachefn, y cawn ddisgleirio fel goliadau y flaen ef, sy'n byw ac yn tenasu mewn gogoniant am byth. Amen. Yr arglwydd efo gyda chi. A fo'n eich plith ac adrigo gyda chi'n wastad. Amen. Mae dyfodiad yr arglwydd gethal, ewch mewn tangnefedd i baratoi ffwrdd yr arglwydd.